जों दा थाइजौखौ नायनांगोन जोंनि बेसे खाथियाव दं बिराद गोदै गोदै हिट जाखायो आरो हिट जादों खोरदै दोङो खोरदै मोनजासिगोन आरो दा जोंहा बिबाजैलानि न' थारमाने मा होनबावनो आरो नालेंखराबो नै नालेंखरखौ नायनांगोन फाथैखौबो नै हानबानो जाबाय आरो नायनांगोन जोंना दा सोरखौबो नायदो लाइक एन्ड साबस्क्राइब खालामना दे दिनैनि ज्राव ज्राव गोजानो खाबानो मोनो थारमाने आखाइदो ओरै ओरै टुपल' बोनानै दा जों बे खासे लोगो दं बयबो खोथैनि र' आसोला सफायाव रिलेक्स जाना दं रिलेक्स जाना दं आसोला सफायाव नोंखौ रिलेक्स जानायखौसो खिन्थादों नोङो फुल बागान India. Oh yeah. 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 View ko na nagan view ko na. Cara lain mad tangan ini bagaimana ini lain mad dan cara ini bagaimana ini subscribe kalau mang nih subscribe kalau dah vlog mana udah vlog Cibo Boro vlog aja di jangan nesos mana nih konsep mana dari naon nih baru ini tamannya lihat nih mata oh my god taman lens kita logo ada jengtar clear nih tuh biasa ini biasa tum so guys ini namun vlog nah relax ya anda deh isi lagi isi lagi kan berah dena taman ini sos main nih sos makan apa sos nih berapa nih sos makan apa literan nih jeng betanah masih berani vlog ban yang dari man kos nggak ada guys coba nih vlog जानाय नि बो ब्लग लाबाय दं र जानायनि तारमाने जों सादां जाना खिथिगोन आरोना गाबोन टाइम गैया गाबोन बिजनि थांनांगो गाबोन बिजनि थांगोन बेनिफ्राय यावबो ब्लग बानायगोन आङो जायखिजाया बिजनियाव गाबोन लेसुनि र फट' नुगोन आरो लेसु बागान दं लेसु बागान बेखौ नायनांगोन Hat copyright bikin mat nama. Copyright bikin lah. Hat tanah sih yang sana ni ya. Guys.
guys जों सिखारबाय लाइट साइट अफ खालामसै औ साहा लोंदों साहा फैदों नै गाइस नै सिब'आ जुथा गानगासिनो बेखायनो आं खालामगासिनो दं ब्लग मालिकानो जुथा गानदों दा जों साहा लोंसै लाल साहा इभिनिं टि गाइस बरियानो I'm so ready. Nih kicap. Bah, tira. Mama hodo. Cheers guys. Belasini साहा लोंनाय मोजां बेलेग आरोना. Evening tea Hah? Evening tea guys. Evening tea namanya. Evening tea. Asar मा सिख्ला खासेयाव गैया नों सिगां सिख्ला खासेयाव आसार मा सिख्ला खासेयाव गैया हो मानो मिथिया नों सार दाना जों दहायनो फैनो नेबाय दं जों लामायाव नै बे लामाखौ थांलाय फैलाय जायो थारमाने दहायनो फैनो नेबाय दं दाबो फैयाखै खाथि ओरैनो थांगायो अके होमबा जों अफिसाव गालाङो पाठसालाथ' थांनो हानाय नालाय जों दा पुलिसा जोंना पाठसाला पुलिसनि टेनसन गैया जोंना गैया र' लाखिना दोनबाय थायो जोंखौ सातसेयाव लोंदो सातसेयाव जों साहा लोंनो Nanda. View point này nào anh để view point. Chắc là không ai nào sắc à? Ấy, nào bị kasih untuk nói. Wah. Di Islam nawan pernah Film ini, juta kan angin. Pinai? Beri nang ke Pinai nih? Moza nang dana? Bisa kan angin? Bisa report dia sama dulu. Juta ada post kena mana kibza pinai nu mana gini bisa. Adidas nih, brand nih sana ini apa? Adidas. Second hand sih. Adidas. Sengaja dia kan ini. Brand. Singna masih dong benar. Jerry nih kangsi. Sini. Jerry building sani pe gelane. Seidono. Nandon ada. Sima lalai मोजां मोनसे माबा लामायाव मोजां बुस्थु नुहरबाय लालाय बारना होबाय फाथै नै इथिं आंनाव दङ एसे भिडिअ माबानि ओरैनो लामाथिं फैनायनि नांथ'ना जों दानि एक्सप'ज खालामजाया दाना गाइसिम सारप्राइजसो फैदोंमोन नामा ओरैनो साजोबदों नाथाय हमनायखौ गाराखै जाबाय थारमाने इयाव गारथाव जाया जों दा लेथ्रा खालामा थारमाने खावनो जायगायावसो गारहैनानै काट जाबाय दे जाबाय मायबाफोर होनगोन नोंथां मायबाफोर होनगोन ना आरो काट Karni kiper kamu dong ke rilanannya kamu kan karena abidin nanti geli wes
दा जों नै सारलानि बाखायसिगोन नालाय सारलानि न'आव थांदो दा सारा हंलाकान्थ सारलानि न'आव थांदो गुमैबो जायो थारमाने गुमै जायो जोंहा बाजैनि फंबाय बिथां माने गुमैया दा मोनहैसिगोन आरो ना सारलानि न' मोनहैनो मांसि दंलै खोथि होननानै नोङा जों दा दिपकलानाव गाइस Okay. Can đẹp lấy bang nào? Vì cái màn vẫn lưng mấy thế đen à? Cái ông này nó khổ ná ba bè dâu luôn là đồng cho này nào cô, làm cũng rất là gỡ rồi. Từ từ mình chờ từng mắt linh mà lên. Hey, rồi lưng cái nọp là bầu này siêu à? Đấy, sao chỉ lưng cái đồng bầu rồi? Ini, mệt là lưng cái đồng bắt chả leo. Lưng dong le bina de thanggai sindong nonga bi thu ling ordeng semen no se thanggai sing Dipoka inja kon dang nom niyo ne phai phima de bujani gina niyo kharban dong boya ne adi bok Dipok Dipok inja kon dang nom best rai ye Dipoka phima de bujani gina niyo pina dong boya Masyarura. Ada kilo sang nih. Ini kusia. Kusia benda ben mal Dipok Sara. Dipok kusia bepari. Dipok. Maliga. Oh iya Maliga. Hah? Kenapa kau? Guys, yang dah highway bi bai no thang ta khai. Này là ngoài đây sẽ làm mà cô nơi này scenery bên kia sẽ làm. Dari bidang này guys. Bây giờ người thằng bay xin dong, người putar bari-bari. Putar bari na này. Kan set kamu tanda. Oh, hinu tu paling sibo. Foto kapten putih jauh mah. Sarkelai na sarkel. Cuma soalnya cuma. Thau xuân này đến thau này ini जोंना बे सारासो गारदों सिगां ओमफ्राय जोंना नै थनै दंखायो जोंना बेनो सप्तासे सोलिगोन नांलायलायनाया ग्लेमारा मोदोमबानो खारखायो जोंना गारिया गाइस